Hola, bienvenidos a otro video de soldaduras. Hoy le quiero mostrar la primera parte que vamos a ver del tema de amoladoras. Quiero ir mostrándole los discos que se usan, las medidas de seguridad que hay que tener, como por ejemplo la caperuza esta, o el cubredisco, no sé cómo le llaman en su país. Después tenemos el botón de encendido, tenemos estos orificios, son tres, donde va esta manija que dependiendo el ángulo que necesitemos utilizar, vamos a ponerle la manija en su respectivo lugar. Después, bueno, quiero hablarle un poco de los discos de corte. Acá tenemos un disco de desbaste. Quiero hablarles también de que cada disco, siendo los de corte y los de desbaste, tienen una fecha de vencimiento. Quiero mostrársela por acá, a ver si se ve ahí. Básicamente la fecha de vencimiento nos dice que el disco, pasando la fecha de vencimiento, se nos puede llegar a desgranar o partir o es más que nada una medida de seguridad para que no lo usemos fuera de la fecha. Bueno, después acá tenemos el disco de madera. Como pueden ver, tiene varios dientes en los cuales las puntas estas son de un material más duro, así que eso es lo que nos permite cortar madera. Esta es una solapa de goma en la cual es bastante parecida al disco de desbaste, pero se le coloca unas lijas por acá redondas. Después tenemos la copa esta, que es para limpiar materiales que tienen mucho óxido. Va solamente enroscada y apretada con una llave. Lo ideal es sacarle la protección que tiene la moladora cuando usemos la copa. Así que bueno, después este es un disco para cortar pared. Cuando tenemos que hacer alguna caladura en la pared para picar algo, se usa. Así que bueno, después no tenemos que olvidarnos de usar las antiparras, la protección para los ojos, los guantes. Y bueno, por ahora eso es todo. Espero que les haya gustado el video. Les mando un abrazo enorme. Nos vemos.